Di ako kadaog. Ay, oo. Ay, una ko, abi ro kuno, nagakuan sanda, ay, inawa ka, bahiban sanda. Oo. Ay, nano, abi ra, nakakuan, ay, may siyaw, tara, mangon nga to. Ay, mga doon, haninahan, doon, doon. Ay, ginawa yan na, ay, tawag abi makon kamo sa pulis. Ay, mga langan o pulis, iya man, ay, makon mo, magpanaw, ha, ay, wa mat panaw. Wa mat nagpanaw imo nga. Ay, gin-usoy ko ro siyaw ngato nga gingamit na na. Di ko na naghuhugaw. Ay, ginbuoy ko, ag taguon ko, nasuod. Ay, pag-abot sa pulis, gin-usoy. Ay, gintao man na akong kandar, kuwan ito ron. Pulis ito, ruyon man ang natabo riya. Hay siin eon makara ro imo nga unga ngato nga nagbuno, siin imo makara, tay? Siin makara ro imo nga unga ngato nga nagpanggabo? Nasa ospital man karon. Tag nagpanggabo ta, tay, tag manghod. Ha? Tag manghod ngato, siin nimo makara? Ay, ba, ginda imo pulis, ba, sa municipal. Hay ro ato ngato nga anang magueang, tay, kamusta ro anang sitwasyon kaina? Nakita nimo kung alin anang sitwasyon? May nila ngani kuno ay, sa guwa kuno, sinain na katlo, ay, tao kun ano ro kuno ito, ay, takdan ko na mo tubo ngato, ay. Oo. Suno man ta sa akon ngato, kamanghuran ngato, ay, nag-aktuya sa, siguro pag-text ba, siguro na ka sa ospital. Ay, mao siguro ang nagsugid ron. So, do anda gid gali, tay, nga ginarasunan it anda ngara nga away hay sa kagabii ngato nga gin-umpisahan kat motor, yabi sa nang motor? Wa ako ni kasayod ngani, isa, kasi sabi ako, dunggan ko, iya sandali karaho. Ay, karon ho, ay, kasi ako sa punta man. Ang masin, wa akon kasayod kun ano ngani, gininggon ako hay, sumagtendo ko hay, sanda nagabagay-bagay sanda. Basta iya man lang gid ron sanda kaina, tay, no? Ha? Mga anong oras ngani to kaina, tay, natabo? Siguro mga pila siguro, mag-alas 12. Okay. Wa ko abi ko tan-aw ito ay. Basta sa adlaw, hingan. Okay, sige. So, indi man abi hagos, no, kabati si mahina ro nga pangdinig ni tatay ngara. Ngani, so ruyon, no, mga kasimanwa. So, duyon, no, mga kasimanwa, rong natabo ngani sa ana kara nga unga, ngani nga kagabii abi kuno, hay ro ana kara nga unga hay nagausoy sa ana karon nga susi. Pero pagkaagahon, hay nakit-an man gali nana nga iya man lang man sa ana nga motor nakakabit. Tapos kaina ngara nga agahon, hay nag-inuman iya ngani. Sa raya karon nga ginapungkoan ni tatay, no, rong raya karon nga magmaeanghod. Tapos hay may anda ta ngani ngara nga komosyon, no, nga naguntad sa raya karon nga daywa nga magmaeanghod, ag nag-agabutan eon ta ngani sa pambuno ra, mga kasimanwa. So, si tatay abi hay medyo malisod imo nga mag-ano, no, medyo mahina ra ana kara nga, ano ito, ano? Pamation. Oo, pamatin-an. O, ngani, malisod pa gid naton. Pero nakatao mat-a si tatay, no, it raya karon nga detalye sa raya karon ngani nga natabo kaina, mga kasimanwa. So, raya lang ani do aton, no, nga initial. Raya ro nga baeay kung siin nag-inom ro nga raya karon ngani nga magmaeanghod. So, raya ro aton, no, nga nabuo nga impormasyon maghalin ngani sa ama, sa tatay. Ra, sa tatay it raya karon nga mga imbolbado ngani kara, no. Sa raya karon nga magmaeanghod abi ra, mga kasimanwa, ro nga raya karon nga biktima ag raya karon nga suspect, no, nga kung siin sa makaron do biktima hay sa ospital eon, ag ro suspect hay dakop eon mat-a it aton kara nga kapulisan. So, raya anay do aton nga matao, no, nga initial nga balitaan na maghalin iya karon sa aton nga area of responsibility. Sa Kate Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagbusong pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Jenelyn Gano with Kasimanwang Michibel Salced, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.